Hello everyone, this is Mama Joe. Thank you so much for stopping by in today's video. Without wasting much of your time, let's go straight to the point. I just sit down o, na one of our sister just called me o, say agbada hook for barbed wire o. Na I tell am say, which one be agbada hook for barbed wire again? He say story dey ground. I say come, make we just talk am. It's okay. Say him dey come my house. I say okay, I dey wait for you. He just come visit me. As he visit me, na he dey narrate the story for me. Say before he get somebody for here o. He say as he get the man here, he say later the way when the man take dey behave, he say he no like am. Say today he go talk this one, tomorrow he go talk another one. Na he say no. Say wetin he go do, make he kukuma go Nigeria go look if he go see better person. He say he come go. He say he reach on Sunday, then he come follow them go church on Sunday. As he just reach there, na him the man when all of them follow, he come tell am say this my friend say he dey okay. Say he tell am say he no get a wife. Then na him he say okay, say later they enter church. He say he never even reach 1 hour sef. He say he see one man wey sit down for their back. He say anything wey he dey do, say the man dey look am. He say ah, say which one this man dey look me like this? He no know say the man don go preach that one. Say see o, then it's okay. When they close from church, he say they come exchange telephone number. They come go their way. He say later, after 2 days, they come meet each other. They come introduce themselves, talk. He say when he look, ah, before dem talk sef, say the man don preach. Before he talk sef, he say he don quote Bible. Ah, na he say this one, na he be say this one na correct man o. He say na there he come talk say okay, no problem. Na dem start o. He say before he come come back to Europe here, he say he come tell him husband say, I take God beg you. One, make you no lie me. I hate lie. If you lie me, the day when I go discover say you lie me, I go run from you. He say him husband tell am say, no, my wife, I no go lie you. Say he swear for everything, say he no go lie am. Say okay, say no palava. He say as he come back here, he dey call am every time. The man also dey call am too. He say one day, na he come say, make him go marry this man. After 1 year, say he come carry document, they come tell am wetin they need here. He say he come go. Say when he reach Nigeria, he say he come see the man. Say he come tell the man say, okay, make we go do this thing. Say when they do am finish, say after the marriage, he say he come leave document for am. Say your own document, as far say you say you get your own correct, your own document and your own document, just keep am for one place. So that one, make e no dirty, and two, make dem no thief this paper from your hand. He say no palava. The woman come come back here. Then as this our sister come back here now, he with the man dey call each other. He say he just carry him ring, dey waka up and down. He say he no know say na out of point himself na him dey do. Say he dey call the man, the man dey call am. Say wetin he even come first surprise am the first time. He say once he don reach around 8 o'clock, if he call the man, the man go tell am say, ah, my wife, you know say na family house na him dey here o. Get people when all of them dey sleep together. Why, as old as you are like this, why you with the people go dey sleep? You no fit go find house? He say he come tell am, my wife, how many, as we don marry now, small time I will come meet you. There's no need when he go go find house again. The woman say okay, say he understand. Then they come leave. Then na he tell am say wetin go happen before he go, you go find school when he go go, because he must go school, he go do exam before they go fit give you visa. He say okay, say no problem. He come look time, he come say he no get time again. He dey go back. When he reach here, he go send money give you, make you take go register. He say okay. As he just come back, this our sister say he send money go give am. Then he take go register. When he register for the school, he come dey go the school. He say after 2 months when he go school, he come tell am say he wan go Ghana go do exam. He come tell am say, ah, you know anybody from Ghana? How you go take go Ghana go do exam? You know anybody? Say he no know anybody. Say na him with one of him friend, na him dey go the exam. Na him come tell am say, okay, how much you need now? He say, he tell am say na 80,000 na him need. Then this our sister say, he come tell him husband say, Ghana far. Okay, no problem. He come send 120,000 go give am. As he give him husband 120,000, he say husband happy, he come go. He say that night when him husband dey go Ghana, according to her, he say whether him husband go Ghana o, he say whether he no go Ghana o, he say she no know. He say throughout that night, say his number, he dey busy, WhatsApp, he dey busy. He see am say the man, the net, he dey on. But he dey send am message, he no dey pick. He call am, he no pick. Say na there he come dey preach himself, say, "Are you sure say this man no get a cockroach for him cupboard?" He say, "Okay." Say, "No problem, maybe na network." He say that night throughout, he say he no sleep. Say how somebody go use motor from Nigeria go Ghana? How? For this rough road now. It's okay. Say no, no palava. Say that day, he reach around 1 o'clock in the afternoon. He say him husband come call am. As him husband come call am, he say come tell him husband say, "How you waka?" He call you throughout. He say him husband lie am say na network, whereas no be network. He say the wetin even pain am pass. He say him husband tell am say he no get money wey he go take eat again. Whether he go find way to send money go give am. He come tell am say, this our sister say he shout. He say he come tell am say, "Where he go see money come give you? Who he know for Ghana? You need for 80,000. He send you 120. He put extra 40,000 on top. Wetin be your problem?" He say he come off telephone for him husband head. Then he say later the husband, he come tell am say, "Abeg, no call me. Do wetin you go do for there. You come back before you go call me." Then this our sister say, say na there he come dey preach himself for say, "I make sure say na better woman being he go meet for Nigeria so." Say okay. Then he say after 3 days, he say this man come come back. He say when him husband come back, him husband reach Lagos, him husband call her, say he no get money wey he go take go back home o. He say he come tell him husband say, "If you no get money wey you go take go back home, sleep anywhere you see, sleep. Then you find work do. When you do finish, you take am go back." Say na there he come off telephone for him husband head. He say after 1 week, he say he come tell him husband say, "I take God beg you, make you go back to your school. No wait for that one o, no wait for that Ghana own." He say him husband come start school again. Then he come dey do, he come dey do. Time reach, he go Lagos own. He do Lagos own, he fail am. He say he come tell am say he fail the exam o. He say never mind, go again. Then he come dey do again before he come pass am. When he pass am, now he come tell am say, "Okay, now wetin you go do? You go book appointment." Him husband come book appointment. As he book appointment, he come go Lagos. When he reach Lagos, he say day break, him husband come call am, he say, "My wife o, one of my pastor called me. The pastor say this embassy when I dey go, say if I reach there, say I no go come back with empty handed. Say dem go give me visa." This our sister say he come ask her husband say, "Are you out of your mind? Say you never even do anything, dem go give you visa." Say that pastor is not a real man of God. Say make you just forget am. He say him husband even dey annoyed with am. Say okay. He say reach 1 o'clock, him husband come call am back. Him husband tell am say, "My wife o, see o, say dem say na wrong appointment na him book. As he book wrong appointment, he must go back again, go make another appointment. Dem direct am how he go take make another appointment. Then he come go back. He come tell am say, "Okay, no problem." Then as he just book another appointment, 4 days to when he wan take do the interview again, him wife say he send money go give am again. He come still go. As he go, he say before he go, he say he come tell am say, "Listen to me, make I explain everything again from beginning to the end." He say, "No, no, no, no. You don tell me finish." He understand all. He say, "Okay." He say, "No problem." He say he come go. Then when he reach road now, he come jam Iko Iko people. As he jam Iko Iko people, him wife say he call am, call am, call am, call am. He call am, call am, call am, call am. He say he no fit reach am. This our sister say no be small thing o. He say he no know how he go do. After 3 days, before his sister husband come call am, come tell am say, "See o, Say your husband say Iko Iko people hold am for road o. Eh? Iko Iko people hold am for road, yes. Wetin happen? I hope dem no wound am. He say no, but im document dey with am, im money dey with am, but na only handset na dem carry for im hand. It's okay, thank God. How im go take reach am now? This our sister say that his sister, him husband sister, come give am telephone number when he go take reach am. Then he come call am. He say when he call am, na he come dey tell am say, see o, say im jam Iko Iko for road. Okay, no palava. Come tell am say, abeg o, make you put your eye for ground o. All the whole things when he tell am about am, make you just talk am like that o. He say him husband tell am say, fue. He say later, him husband come come out, come call am around 3 o'clock. Come tell am say, my wife, I don finish o. You don finish? Thank God. Make you dey go. He come go. He say when he reach home, he say later he come tell am say, my husband, wetin you go do now? As far say you don submit your paper, wetin you go do? Make you go learn how to sew, or you go learn mechanic. He say him husband tell am say he sabi sew, but he no sabi cut. Na he tell am say na the same thing you with am dey. If you sabi that one, say you don reach am like that, make you go learn join. When you learn join, you go know how to sew, you go know how to do everything. He say him husband say he no fit. Mechanic wey he say make he go learn, he no do. Then for about camera own, say okay, make you go learn that one too. Na he come talk say okay, say no problem, he go go learn. This our sister say no be small money he pay o for that camera own when he go learn o. He say till today, till tomorrow, he no see the head, he no see the tail. He say he call am when he learn finish, he call am say make he give am money, he wan take am buy laptop. He say he send money go give am, he buy laptop. He say whether he buy laptop o, whether he no buy laptop o, he no know. Any day when he call am say, show me your laptop when you buy, he go talk go this side, go talk go this side, go take word cover am. He say he not, he say even till now, since almost 3 years plus, he no see laptop, he no see anything. Say na there he come dey preach himself say this man say he no understand am again o. He say na he come talk say okay, say you go fit sit down like this now, you no dey do anything. He say yes, he just dey go church, make him dey pray, make God for help am. He say one day, he say he find husband, find, find, correct 1 week. He say he no see am. Not knowing say he just go inside village there, village there go stay. Maybe go stay with another woman o. He say she no know. Then come talk say okay. He say when dem do finish o, then later he say dem write am say dem wan come im place. He say he come talk say okay. He say dem come go im place, dem come go this side, dem come go this side. He say almost two places, abi three places dem go. I don't know. I don't know how many places he tell me again, because I know say no be all I go remember. Wetin dey inside be say if I do this thing finish now, I go play am make e listen am. Anywhere when I make mistake, then we go correct am again. Then he come talk say, he say no be small thing o. He say this one, he say daybreak na church the man dey go. Daybreak na church he dey go. He say you no go find wetin you go do. Wey be say na so so church, so so church na you dey go. He say well, sometimes he say, ah, thank God say this one know God. He no know say na lie o. Say this one sef na even worse pass. He say later he come tell him say wetin dey inside be say he wan go one church. He say he come send money go give am o, make he go. He say when he reach there, he say he never reach 2 hours sef, he just call am. He say, my wife, my wife, money wey I put for pocket, money wey I put for pocket, the money e fall for church, I no see am again. My wallet e dey with me o, my handset e dey with me o, but I no see my money again, e don lost. This our sister say he come tell the husband say if your money lost, make e lost. Say that one no be im wahala. Say that one no be im problem. Then dem come dey write dem o. The document when he go give dem, he say e own no correct. He say dey fine, dey fine, dey fine, dey go give dem. When he do, he go send go give them. When he do, he go send go give them. Sometimes he say dem return all the whole document. Sometimes when he do am, before the last one, na dem come write am say this thing say e no go work. Say because wetin you talk, some things wey you talk, e no even correspond with your wife own, and your wife own, e no correspond with your own. He say the wife say as the man tell am that word, say see wetin dem send come give am. He say when he look am, he say he come talk say, come o, your brother children, how many of them? He tell them say your brother get. He say three. Say what? Me, I tell them four here because I see them with my two eye. I say four, you say three. Why you no write four? He say because the senior one, he with the senior one no dey. Say na him make am come be say he no write am. What? How many sister, how many brother he tell them say you get? Only one. My brother, I no tell them. Say because wetin my brother do me, I no go forget am. Oh. This your sister say he tell am say wetin dey do you? He tell them say you get sister, you get brother. But you talk say na only one sister na you get. And then another person children na he talk say na you be your sister, na you be your brother. But you still go back again, go tell them say this children na your brother children. Ah, na you do yourself. He say he come dey tell him wife say, abeg, say make e no vex, say dem go mend am, dem go mend am. Now I ask this our sister say, you see say that man dey do you this kind thing like this, you no run. Why? You no even behave like a person wey dey Europe. You just dey make mumu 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 dey follow am. Say well, never mind. He say he come talk say okay, say no problem. As far say now dem say dem no gree, you go find solution. The solution wey you go find be say maybe you go learn work. He say he tell am say make him bring money. This our sister say he come tell am say where he go see money bring come out? Where money dey? He no get money. Even if we kill him from here to Jericho, he no get money. He say he dey think the money wey he don spend. That something, our sister say he spend million, not thousand, millions. He say na him he spend for that him husband head. He say, but him husband still dey talk say, bring money for me, bring money for me, bring money for me. He say, he tell am say, shishi, I no dey give you again. Yeah, as he no give am the money again, this our sister say he come ready, come ready, say he no go tell am say he dey come Nigeria. He say he come ready, he come go Nigeria. He say when she reach Nigeria, he say he come go hotel. This our sister say he just packet everything. Nobody even know where he from dey come. He say he just leave everything for hotel there. Then the following morning, he come call him brother. He come tell him brother say make he come, say he go where he wan escort am go. He say with the brother come go call the man. Before then, before he comot for Europe here, he say he don tell the man say, ah, make you no worry yourself. Say one of him junior brother be barrister. Say that barrister, say the barrister go work am. Say the barrister, he don talk to am, say he go fit do am. Say make you no worry, it's okay. So that make you no suspect say maybe him wife dey come o. Then this our sister say as he with him brother just go, when they reach the place where he tell am say na there he dey stay, he say when he reach there, he say the place big. They say na old barrack, old army barrack before. Say the place big. Say how dem go take find am? They ask people whether una know so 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 person. They say no, say they no know am. He bring out, this our sister say he bring out a photo, he show am. He show am photo, he look am, look am. They say no, say na only one woman. Na he talk say no. Say this face, say e get where I for know am, but this compound, e no dey this compound. Eh? This our sister say he come call him husband, say, my husband, come outside. Say because my brother dey the compound where you dey stay. And no, he say the husband tell am say no, say he no dey there again. Say, ah, since almost 1 year plus now, say he no dey there again o. Say he dey another side again. He say he dey one of him friend house o. Okay. Give them your number now when dem go fit take reach you. The address. He said, okay, send am to your, the wife say, he tell am say, send am to your handy so that make she send am to him brother, make him brother go that place, go meet am. He say, okay, say, no problem, he go send am. He say he come send the address, send am to am. Then the taxi driver wey carry them go, he come give am to the taxi. Then the taxi man, he come carry them straight to the junction. He say when they reach the junction, he say before they reach the junction, he don see him husband. Him husband dey waka, dey come. He put a file for him armpit. He say as the motor come stop, he come outside. This her sister say when he come outside, he say the man come shock. Say him husband shock. Say him husband come dey shake. Say him husband come dey shake, dey shake, dey shake, dey shake. He say the man wan collapse o. He say he come hold am. He hold am. Say when he hold am, he say he with him brother hold, him brother hold am the other side. Himself hold am the other side. They come dey carry am dey go their house. He come show them where he dey stay. As they reach there, they come enter the house. This our sister say when they enter house, he say he look right, he see picture with the children and the wife. He see bag, shoe, cloth for children, for woman. Then he ask his husband, who get this place? He say his husband tell am say na Igbo man. Now ask this our sister say, which Igbo man go gree carry another man put for house for where him wife dey? Say that one na lie. And this our sister say na true before. Say na lie. Say the man just lie am. He say even the whole things wey he carry go, make he carry go give am. He say he leave am for inside bag. He no come carry am come outside. He say from there, him brother come get up. He come go outside. Go out, he tell him brother, he tell the man say, where na toilet dey? The man come direct am. He come from there, go outside. Go ask people for outside, say, who be this man? Na this man, na he be so, so, so person with the, he dey live with the wife and the children. Him wife and children here. They come ask that him brother, say, who you be? Then the brother say, no, say dem be friends. Say somebody send them go greet am. He said, okay, no problem. He say, he come tell am say, wetin dey inside be say, give me the document dem wey remain. Then he come pack the whole document, he give am. Before that time, he say, even him passport, he say, he tell am say somebody hold him passport, make he bring money come for am. Say him passport, say because he get somebody wey he hold money, he no pay am the money, now he seize him passport. He say, but that very day when he reach there, as he carry him bag come outside, where he put document, he say, him passport dey inside. He come outside, say, wetin be this? This one no be your passport? Now I tell am say, even the passport, na you take your money do am. Why you no carry am from him hand? He say, no, he just leave the passport for am. He say, he come tell am say, make he no vex, say make he no vex. Say the man just dey shake. Say only wetin he dey do na shake. Say the thing wey he come do, he come bring out 4,000 naira. He say he come give him husband. He come tell am say, hold am. Say dem wan go somewhere. Say dem go come back again. He say when dem reach outside, he come tell him husband say, oya come. Then he come tell him brother say, make you take two of them picture. Dem come take picture. He say when dem take picture finish, na him dem come go. The man come escort them reach a junction. He say him husband say, make him follow them now. He say, no, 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 no. Where dem dey go, say e get where dem dey go. Say when dem finish that place, dem go come back again. Then the husband say, okay. Say e reach in the evening time, him husband come dey call am, he no pick him telephone. Say never. Say he no go pick that telephone. Wetin him eye see, him mouth no go fit talk am. He say he be no wan come back early o. He come change him ticket. Say because wetin him eye see, he no fit talk am. He come change him ticket. When he change him ticket, now he come back here. He say as he come back here, then he come dey think am wetin he go do. Wetin he go do this man? He say this man come dey send message, come give am. Say that means say he don get another man. He do this, he do that. He say that one na your own. These people, how somebody from here go home, go marry you, you dey play am. This kind thing e no good. Anybody wey dey do this kind thing, make e no do am again, e no good. This our sister now, e don spend a lot of money. This man, he send money go give this man. This man dey eat am nyafu, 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 nyafu. But this our sister dey here dey suffer. See cold wey dey outside now. Everybody, like all of them, especially we wey be say we just come. Some get two jobs, some get three job. Then somebody go do that one finish. You dey throw am dey go this side, dey throw am dey go this side, dey throw am dey go this side. My sister say, e say wetin even pain am pass. E say her husband call am just 2 weeks ago. E say her husband tell am say he don give him pastor him name and him telephone number, him address where he dey stay, so that make him pastor pray for am, so that make him wife dey bring money come for am, make he dey see that money dey take pay tithe for church. He say when he see am, say the something e dey in handset. He say one day, he say him husband na him write that something, no be another thing. Say somebody just write am say, this man na right man to you. Make you no push this man comot. Make you no do this, make you no do that. He say he call him husband say, why you dey write all this kind thing to me? He say him husband tell am say, no, he no know about am o. He say, eh. He carry the message. He say he send am give all him family people. Say dem dey quarrel with the man. He say if he no buy handset for the 4 years wey dem know each other, he say the handset wey he go buy, say make he no make mistake, e go reach five. Now I tell am say, so if he tell you bring money buy handset, you buy. Are you okay? Then wetin dey inside be say, my sisters, my brothers, anybody you wan go marry man o, you wan go marry woman o, make you dey put eye for ground, make you dey look before you go. Many people dey use Bible dey cover face. Okay, according to this our sister now, he say since that time when all these things happen, he say the man no dey send am prayer request again. He say the man no dey call am dey pray for am again. He say he no dey send am anything again. No only wetin he go send am, he say he go ask am say, how was your night? He say if he send am that message, he no dey listen to am. Now I tell am say, if na me be you, I go run. He say na today, he don run. He say na that day when he with am make that photo, say na that day na the man go see him. The next one when you go see him again, na court. Because the man really play am, he really play am. Come ask am say, this one now wey be say this man play you like this one, what of your document wey he carry go their village? He say he reach there now, the brother children, your husband brother children carry your document, they take am dey play. One of them, the senior one, say he wan use the paper take learn how to speak the language. I say, wetin you wan do about that one? He say him husband tell am say he carry the document for their hand o. Say, but dem no know whether dem make a photocopy or dem no make a photocopy. This our sister say he ask him husband, he tell you say this document, make you keep am, padlock am anywhere you dey go. Why you come expose am like that? He say he just leave am for inside bag o. He no know the time when him brother children go there, go carry the document dem. Say dem wan learn how to speak the language. Then wetin I tell our sister be say, as that mistake e don happen, say you no get anything wey you go do again. As far as say your husband tell you say he don carry the document for their hand, make you forget about that one. This our sister now, me, I don tell am, if you wan come stay with me here, you stay small, you go. You stay small, you go. House dey where you go sleep. Make you no get hypertension because of all these things. Na person na buy house wey be say one day the house come go down, he no go kill himself. Just take everything easy. Na so I take advise am before he come go now. Wetin I wan talk be say, anybody wey see this video, share am, share am go this side, share am go meet your friend, your loved ones, share am so that many people go know wetin dey happen for life. I know say this kind thing don happen before, but everybody get his own system. This kind thing is not good. Anything wey we dey do, make we remember God. God dey on the last day. Wetin you go tell God wey create you? You dey use Bible dey take cover face. This kind thing e no good. My sisters, my brother, thank you very, very much for watching this video. Bye. Bye bye. God bless you all. Bye.